Hola amigos, amantes del sur de Chile. Bueno, primero que todo, ¿cierto? Darles las gracias a todas las personas que nos visitaron este verano 2026, que tuvimos muchas personas de todo Chile. Y contarles que, bueno, seguimos trabajando fuerte con cabañas y tinajas, y contarles, digamos, que tenemos para pagar con tarjeta, crédito, débito y transferencia, así que tenemos todas esas posibilidades para que ustedes nos puedan visitar esta temporada de invierno 2026. Así que un abrazo amigos y que tengan un excelente día.